Otro patrón interesante lo vemos en Demi Moore. En varias entrevistas ha confesado cómo perdió sus dos incisivos centrales debido a su hábito apretador, porque sí, los famosos también bruxan y eso se refleja en su cara. Si te fijas, su mandíbula sigue muy activa incluso en reposo. Esto se relaciona muchas veces con hipertono mandibular. En consulta es algo que vemos mucho en pacientes con bruxismo o con un sistema nervioso que permanece en alerta, porque el bruxismo no empieza en los dientes, empieza cuando el cuerpo utiliza la mandíbula como punto de contención de la tensión. Nuestra boca cuenta historias de nuestro cuerpo y en algunas caras esas historias se ven con mucha claridad, no desde un punto de vista estético, sino desde la función y la adaptación de su cuerpo a sus problemas de salud oral, porque como siempre, esto no va de si tienen los dientes blancos o torcidos o de si se han puesto carillas. Esto va de salud.